Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Nu tene um live hoje muito importante que é com o Yuka Barros, ali na Voz do Povo, na onde que nu sa ta ben fala três tema, três assuntos importantes dentro de um tema que é eleição 2026 e mudança de Cabo Verde e kuzê ki nu sa ta ben fala dele é três fases. Primeiro é desgovernação, segundo é mudança e terceiro é Francisco Carvalho como solução. Bo ki sa ta entra live, bu ba ta compartilha e da bu contributo, é ka pa bu paga, tudo é di graça. Nos nu sta li ta pensa na transformason di Cabo Verde, nton nu ta pidi pa kada un di nhos compartilha e txoma algen pa partisipa na live. Yuka, ba ta faze apresentason, si kre tudu mundu konxeu, mas pa N pode pa N ba ta compartilha manenti live. Ok? Bom, Alex, mais um vez obrigado. Bata compartilha mesmo. Pamodi é importante e tudo alguém ouve nossa intervenção, que sei que não tem que bem fala ali. E também, antes de começar aquele reto ali com o Alex, tem que te tornar flow. Parabéns na boa coragem, parabéns nas boas informações, tempo que você passa te informa, te dedica e tempo que você pode estar fazendo outras coisas na boa vida, boa família, ou um part-time job, outro trabalho, mas você ali tá alerta cabo-verdianos sobre a situação de Cabo Verde, o que é que está passando dentro do nosso país e qual é a situação corrente, o que é que mesmo melhora. É muito bom não ter cabo-verdiano, mano, bom, a maioria que está consegue fazer aquele trabalho ali e bom é um que pouco, não só que tem coragem, mas também que tem e como é que talento, habilidade, qualidades e para te fazer. Você mesmo de parabéns para o coragem e também te aproveita então, e dá uma boa tarde, uma boa noite para os seguidores ali na, na, na Voz do Povo e, por favor, nos compartilhem aqui a live ali para mais, não tem show coisas para não bem fala e não te espera em colaboração. É um prazer sempre de estar ali e tá fala e sobre minha país, coisa que no mês de melhora minhas opiniões de forma aquilo que me sente de dentro de mim, que aqui ninguém está falando para falar, ou aquilo que nós está falando, mas que ali é de meu, é também de dentro de mim. Obrigado. Ó Yuka, em primeiro de tudo, sem perder tempo txeu, N kre pa bu fla-m un poku sobri balansu di es redi sosial na es disgobernason di Kabu Verdi. Modi ki bu ta odja redi sosial, nos ki ta sta na redi sosial, duranti es disgobernason des guvernu li? Alex, mo kel é un pergunta interesanti, pamodi kel kuza li, alvês txeu bês ô ki algen ta faze-m kel pergunta li, N ta xinti mésmu asi un bokadu riseiu di risponde. I mas é sô pamodi pa ka fika ma i ma nu sta ta xinti inportanti i ô ma nu sta famozu i ô ma nu sta ta tra proveitu di nos popularidadi. Mas i dentu di nha umildadi, desdi ja obrigadu tudu algen ki ta rekonhese-m undi ki N ta bai, ki ta da-m bons fala, ki ta enkoraja-m pa N kontinua i ta uza nha vós i ta faze kuzê ki N ta faze, ki tanbê ta bai pa bo Alex i otrus tanbê ki sta ta faze omésmu kuza. Alex, i Alex, i bon, si bu ka sabe, bu fika ta sabe li mesmu na Voz di Povu. Bu ten grandi inpatu i na sosiedadi. Ten txeu sigidoris, ten pesoas mesmu ki ta ki ta rispeta, ki ta ilojia i nos korajen, kuze ki nos nu ta faze na redi sosial. Pamodi ami, pur izénplu, Alex, N ten stadu ta pasa txeu ténpu na Kabu Verdi, na diferenti ilhas, i i tudu ilhas ki N bai, i pode kridita ma txeu algen konxe-m. Txeu algen konxe-m i txeu algen ta fala ku mi sobri nhas diretus, kuzas ki N ta faze na redi sosial i feedback é sénpri puzitivu pamodi es mésmu, txeu di pesoas ki N ta fala ku es, es ta fla-m si, Yuka, i kel ki nhos txeu ki bo bu ta faze, Alex ta faze ô otu ta faze, anos nu ka ten kel, nu ka ten, é ka pamodi nu ka ten koraji nau, nu ka ta pode pamodi é pode kusta-nu nos trabadju, é pode kusta-nu pon di nos família, nos situason di vida. Nton, purtantu, Alex, kuza ki nu ta faze é, é tremendu. E si bu ka sabia, fika ta sabe. Ya, ok. I bu modi ki bu ta odja go es, porque ami N ta difende ki Kabu Verdi sta disgobernadu. N ka sa ben entra, N sa fazeu bo pergunta porque ami tudu dia N ta faze live, tudu algen ta obi-m tudu dia ta papia di es disgobernason di es governu. I N kre pa bu responde-m li sini, modi ki bu ta analiza gobernason di Kabu Verdi, ou disgobernason di Kabu Verdi, di 1 a 10, na ki valor ki bu ta da-l? Zero. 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 Pamodi ku ta da-l zero? Alex, ki ka kre odja é so kenha ki é fanátiku di, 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 uh, di partidu e kenha ki ka ta ama Cabo Verde, sa ntende? Ou kenha mesmo ki ka kre odja, ki sa ta da pa segu. Alex, bo sa ta fala di um país ku 50 anos di independência. Mas, ami gosta n volta, xa ben analisa, na 10 anos li di governason di Primus Correia e MPD. Você entende? Onde eles têm 10 anos na poder, eles fazem promessas que te hoje que ser cumprido, Alex. Que ele, que ele é coisa própria que, pronto, não queria ver nem, nem se tá falando ele muito como de, de conhecimento de tudo cabo-verdiano, Alex. Não pode, não tá começando, já começou um por um, Alex. Não tô no setor de transporte aéreo e marítimo num país que é arquipélago, cima Cabo Verde. Alex, reprovado. Zero. Zero. Ka ta funciona. Bu ta djobe na, na, na setores moda pesca, por exemplo. Imagina, nós não tem um mar que é rico de peixe que não ta luga pa União Europeia, pa, pa países de Ásia que ta pisca no nosso mar. Nunca ta cria um condições, você entende? Pa nós pescador. Tem grandes botes, tem grandes recursos de fazer pesca. Você entende? Para não criar trabalho para famílias. Por exemplo, e nós pescador que não nasce no Ate, Alex. A de maio. Bom nasce o Ate pescador. A mim de Chaga Santo Antônio, a mim de zona pescatória. A mim, por exemplo, se me gosta de me fala de minha vida, não tem que também menciona pescadores que vai que contribui, que negocia na loja minha pai, que que traz peixe para casa, que jura ser grande valor. Portanto, eliminado. Depois que fala na agricultura, Alex. Mas Você fala na agricultura, onde não tem, por exemplo, não tem terrenos férteis na, na, na Fogo, na São Nicolau e, e na Santo Antão e na Santiago. Você fala que as ilhas mais férteis. Você entende? Porque tem um programa para chegar na agricultores que é para criar. Você entende? Condições onde eles podem produzir para não importar menos, para abastecer que os hotéis que estão na sal, para abastecer nos restaurantes dentro de praia, mesmo para famílias que estavam a fazer compra dia a dia, para pôr um panela arriba. Alex, depois você também job mesmo na negócios que está fazendo, que MPD está fazendo, tá fazendo para Cabo Verde. Que tudo é lesivo. O governo não está nenhum proveito dele. É sempre com segundo intenções, que é caso de Cabo Verde Interilhas. Você Onde naquele momento ali, não se está corre um risco de bem paga 31 milhões de euros para Cabo Verde Interilhas, que, que é um negócio que, nem, nem, que ninguém que se entende que tipo de negócio que fazer. Que tem transparência, que tem nada, Alex. Você entende? Alex, você também fala, por exemplo, na, na, na proposta que se faz e para jovens, 40 mil, mil postos de trabalho. Nem, nem, nem mil postos de trabalho para jovens. Não, Yuka. Alex, não, deixa, deixa, deixa eu responder. Eu vou fazer uma pergunta, deixa eu responder. Você entende? Vale. De jovens, Alex. Você entende que você também está abandona o país. Você entende? Sem saber o que você está esperando na Europa, nos Estados Unidos, não condições, você entende que, que sabe o que vida tem mais para frente para oferecer. Alex, você está falando na situação de saúde, deixa Alex. Você entende? Onde não tive, não tive um dinheiro, muito dinheiro para não construir um hospital. Você entende? Para não, para não salvar nosso povo de se evacuar para Senegal, para Portugal, para outros países, para de tratamento, e mesmo que dentro do Cabo Verde, qualquer cozinha assim, e, que é de grande, e, assim, e que, que, que é tipo simples, é cirurgias, cirurgias, que é assim, difícil de fazer. Não complicado. Yeah, que é complicado, que nunca estou conseguindo fazer dentro do nosso país, onde não tive dinheiro para não fazer, nunca consegui fazer. Alex, também fala de mercado coco, onde, onde, onde cidadãos dão dinheiro para ter espaço dentro de mercado. Gastaram muitos milhões de dólares para ter mercado. 3 milhões. Que tem nada. Você entende? Tá fica assim, ninguém que tem justiça, que tem tribunal, tá fica to. Alex, ele, se bem falou de problemas de Cabo Verde, de desgovernação de Cabo Verde, durante a governação de MPD, live ali estava 10 horas. E, Yuka, bu ta atxa ki kulpadu li é povo de Cabo Verde ou governantes de Cabo Verde ou deputados na parlamento ou câmaras municipais que devia criar mais movimento perto de cada município para reivindicar que as condições, porquê? Abora ki mai ka ten ka ten barku ka ten avion, algen ta morre por falta di evakuason. Kenha ki é responsável di mai? É Kambra di Mai. E ten ki ta djunta ku povu pa sai na rua pa grita. E tanbe na Fogo, na Brava, São Nicolau, na tudu ilhas di Cabo Verde. Modi ki bu ta analiza kela? Bu ta atxa pamodi kulpa é so di governu? Alex, e mo ki N ta fla-u, ami primeramenti N ten ki N ten ki N ten ki N ten ki kulpa governu ki ten más masa pa movimenta, ki ten más dinheru, ki ten un É orsamento. responsável, el ki é responsável, não sabe? Exatamente. Pamodi nos Câmara, e si bu rapara, Alex, nos Câmaras é ilimitadu, nu ta dipende di kel orsamento ki, ki governu ta da, alguns dinherus ki ta arrecadadu di venda di terrenus, di, di, di impostos ki ta pagadu, di kel-li, di kel-la. É klaru ki Câmaras Municipais ta, ta kolabora, e txeu Câmaras ta kolabora, e nu, nu ta odja kuzê ki Câmaras Municipais ta faze na kada ilha. Mas é, é limitadu, Alex, e isu ki N ten stadu ta Não, mi fla. N ka fla-u di trabadju, ka ntende pergunta. N ta atxaba ki Câmara devia revindikaba ke situason ki kel povu ke el. Dúvida. Não, é, não, Alex, é ka só Câmara, não, é Cabo Verde inteiro. Ia. Lado, Alex, tra partido de lado, MPD, PSV, o CID, e PCD, PSD, kuzê que, que, que ele é. Você entende? Que ele é uma luta de tudo cabo-verdiano. É que a luta, é que a luta de, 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 de pertence a um certo partido, não. Aquele que está errado, Alex, tem que corrigir, não tem que reivindicar, sim, senhor. Tem, tem que reivindicar, sim, senhor. Pamodi, mesmo que você suporte um partido, é que está a trabalho direito. A bo como cabo-verdiano, você tem que ter, você tem que ter reclama, você tem que reivindicar, sem dúvida. E tanbê sobri redi di komunikason susial. Mo ki bu ta atxa kel tudu li ki bu sa ta papia? Bu ta atxaba ki redi di redi di komunikason susial nau, jornalistas i i mo ki es ta fla inprensas di Kabu Verdi, ki é tilivizon, jornal, rádiu i es kes jornalista ka divia tinha un inpaktu nes trabadjus di informason sobri situason i insentiva povu a konprende, a persebe, a leba verasidadi pertu di povu pa el pode ten un luta jeral. É ka so povu nau, é ka so Kanbra, nu ten komunikason susial. Kuzê ku ta fla-nu sobri komunikason susial di Kabu Verdi? Alex, komunikason susial di Kabu Verdi, nu ta torna volta a kel kuza ki N fla-u. É, é tipu, es é limitadu pamodi es ta dipende, tudu é ligadu a, a partidu ô guvernu, sa ntende? Es é limitadu na kuzê ki es pode faze, sa ntende? Tipu si kria un, un kanpanha di sensibilidadi ku povu ki é pa sa reklama kuzê ki sa ta eradu, es ta kaba otra bes pa ben ten vingansa dentu di ses trabadju undi es ta koredu ku el, sa ntende? É, é munti kuzas ki sta inplikadu. Nos é nu sabe ma na Kabu Verdi, Alex, é si ki ta funsiona. Pamodi é sima bo bu ta fala ku txeu algen, ami N ta fala ku txeu algen tanbe, senpri ki N ta fla sin, nhos pamodi ki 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 nka ta oia nhos ta riklama bu bizan bu ka ten nada a ver ku guvernu fla sima yuka bu ta pensa ma nu ka ten es ta ben vinga es ta ben danu atrazu na vida nton purtantu es tanbe es ten ses riseiu es ten ses medu bu sa ntende di ben ser vingadu del bu sa ntende pa ben prejudika ses vida é kela ki é problema di Kabu Verdi Alex. Nton bu kre fla-m bu kre fla-m ki Kabu Verdi ka ten dimokrasia ka ten liberdadi di spreson? Não, Alex, e liberdade de expressão de Cabo Verde é falso. Democracia de Cabo Verde é falso. Que ela não tudo não sabe. Agora, para boa, para mim, já, a nós não temos liberdade de expressão, para nós nunca tem nada a ver com, com o governo, não tem vive na América, não tem nos vida, nunca tem depende desse. Portanto, eles que tem nada a ver fazer com nós, de nenhum forma. Por exemplo, mas que pode correr comigo de trabalho, a vez que pode correr com o de trabalho, Es ka pode trava-nu na, a não ser ki nu ten algun projetu pa Kabu Verdi, es ta tranka-nu na pé, es ka ta dexa-nu faze. Bu sta ntende? Ki é ka kazu. Anos dja nu ten nos liberdadi di spreson. Até ki nos é korajozu. Bu sta ntende? Pa kuzê ki nu ta faze. Pamodi i nu ta, nu ta resebe amiasas, nu ta kobadu, nu ta, es ta, es ta uza família. Modi es algen kobau na bu mai, fla ma dju tive envolvimentu seksual ku bu mai, ami dja N kobadu di tudu manera i N ka ten palavras pa N fla li kuzê ki dja ki dja N ka fladu na vida, bu sta ntende? Nton, purtantu, Alex, i i kel dimokrasia di Kabu Verdi la, bu ta diskulpa-m mas un bes, é sensuradu, é é é grandi farsa, é falsu. Ok, nton. Bos ka fala, maioria. Bu Bu pode da-m algun opinion sobri kes ajuda ki ba pa Son Visenti i si bu ten algun informason purki. Kel kuza N ka sabe mo ki fika. Bu pode, si bu ten algun informason pa pasa-nu, kual é bu opinion sobri kel kanpanha pa ajuda Son Visenti ku monti kuza? Mi N ka odja dja mo ki dja ki dja skesedu di tudu kes prubléma. Kuzê ku ta fla-nu sobri kel-la? Bon, Alex, i pa N inisia ta fala di kel tópiku li, N kre parabeniza tudu asosiasons i tudu figuras ki tra ses ténpu tanbê ki ki mostra ma es kre djuda Son Visenti. Nhos sta tudu di parabens. I di di mumentu, Alex, i mo ki N ta fla-u, nu tene un grandi organizason, asosiason li di Stadus Unidus, ki é Pipa Samarset, Zé Luís Martins, ki sta na terenu, acho ki es ten más di un simana mesmu na Son Visenti, sta ta faze excelente, excelente trabadju la. Nu ten más organizasons ki ki é Hernani, ki é Hernani e ki ta sta na New York City, na Yonkers tanbê, ki é Son Vicente, ki ki arikada txeu kuzas, ki tene pesoas na terenu ta trabadja más pa área de Santo Anton tanbê, ki txeu algen, bu ntende, e skese si foi afetadu, es sta la ta trabadja más pa Santo Anton ku kes família. Bu ten kel otu organizason tanbê undi uh, Carmen Vieira Monteiro, ki é proprietária di Ten Rocks, tanbê, ku se grupu, es faze grandi sirvisu. Maioria di kes di kes di kes apoius ki es pidi txiga Son Visenti, undi dar la pa família na terenu. Bu ten Jessica Monteiro tanbê, ki faze exselenti trabadju. Bu ten Hélio Monteiro i se ekipa, maltas, bo dze, di maltas tanbê di Son Visenti, CJ Sena i i Katia i Silva. Alex, i ku tudu polémika ki sa ta pasa, ki nu sa ta odja na redi sosial, sta txeu pesoas ki sa ta trabadja. Agora, ten un algen li ki N ka pode dexa di mensiona se nomi, pamodi é un di kes algen ki pidi dinheru, ki sa ta ser más atakadu pa kabuverdianu, ki kabuverdianu sa ta pidi mesmu ke es kre odja-l i asi más ativu na terenu ki é Seba, ki tene un valor di 200 mil euro i undi dja ba Son Visenti dos bes i e ka para txeu pa e kontinua ta izikuta kel trabadju la, pa e sta mas prósimus di famílias i bu sta ntende ke pa ke ate ke pa sta ta trabadjaba i mutu mas midjor di ki kel ki dja faze sima mi desdi inísiu N txoma-l pesoalmenti N konsedja-l bu sta ntende kuzê ki divia fazeba pamodi i bu sabe mi N ten speriénsia di kes kuzas di ajuda li dja N sabe ma na fin ma ta ben ten txeu akuzasons ma ta ben txeu ma ta ben ten txeu pontada di dedu Bu sta ntende? Mas tanbe bu ten ki ten konhisimentu di kuzê ku sta ta faze. I Seba e faze grandi jestu di arikada kes dinheru, kes apoiu, mas é ka prublema ki Seba é ka ten speriensia na aria pa e sta frenti di un di un kuza ton grandi, di un kuza ton sensivel. Pamodi 200 mil euro é ka dinheru poku. É ka poku, no. Faze diferensa na vida di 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 txeu familias. Ate N da-l alguns ideias ki si e obiba, N ka sta fla ma nha ideia é midjór, ki si e obiba, bu sta ntende, gósi li e podia staba más rilaxadu, e e podia ka staba na kel situason ki e sta li, i tanbê sima N fla dias na un dirétu ki N faze, N ta gostaba di odja Seba ta pasa más ténpu na Son Visenti mésmu, i ka pa bai pa pasa un simana, dipôs pa ba otu kau, nau, konsentra mésmu i na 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 kel na kel na apoio a famílias e necessitados, você entende? E mesmo e tra aquele coisa ali de caminho, você entende? E não só para limpa essa imagem, mas também para modo ainda se tinha famílias que mesmo que apoio, já não sabe, mas nosso governo está a trabalhar lento, a mim está em dia com pessoas de São Vicente todo dia, nem com pessoas que têm necessidade, que foi afetado, mas que já pode, que essas condições financeiras, tá des, para eles desgaja, para eles recuperar suas vida normal, você entende? Esses serão bons feedback Kuzas ka sta sima nu ta pensa i ma sta na Sonsente. Inda sta txeu família afetadu ki meste ajuda i di akordu ku es, risposta di guvernu inda é muitu lentu, di Kâmara Munisipal i di i gabineti di Primeru Ministru, di Olavo, di Ulisses, i sta muitu lentu pamodi kes ki es sta faze inda i ka sta ta odjadu diferensa. Sim, Yuka. I sobri kel 200 mil, N ta atxaba ki N ka kre papia nomi del purki N papia kel tanbe e nega obi ku mi e ben fazi live e papia monti koiza ma N ka sa ben briga kel N ka sa ben entra na gera ku ningen i N ta atxa N ta atxaba ki pidi dinheru pa ajuda bu ka ten ki ser pa bu bai ti txiga na terenu ten asosiasons ten grupus ten tudu la ki bo bu ta finansiaba bu ta manejaba dinheru sima un banku un banku ora ke ta dau dinheru di fazi kaza Banku ka sa ta bai pa el ba faze kaza di bo nau. El e sa ta spera pa bu ben paga-l. Tudu kuza ku fa po faze po prova i dispos sinon bu ta tomadu kaza. Ma kel di koiza di Seba, el e faze un pikenu apoiu ki era pa txigaba 4 mil primeru bes. Dispos subi pa pa 8 mil, dispos bai pa 10 mil, dispos ba ta bai, ba ta bai, ba ta bai, e atxa sabi, e ba ta kai na kel emuson, dinheru ba ta kai. Ma el e ka konstrui infrastrutura Purki kel é ka se ária, e ka ten asosiason, e ka ten un grupu, e ka ten un ekipa. El e sa ta pidi, so pidi, dinheru sa ta entra. Ami N ta atxaba di un milhor manera ki divia dizenpenhaba, ja el é diferenti ku Zé Luís ki dja ten spriensia na terenu, ku Sokol ki dja ten spriensia na terenu, ku kes otus organizason la ku sa ta fla ki dja ten spriensia na terenu, purki Kátia ka pidi dinheru, Kátia Silva, Kátia Gomes, é Kátia Gomes ka? Ou Silva? Sim, sim. Kátia pidi material, é ka pidi dinheru. Abo, ora ki bu pidi dinheru, é diferenti di ki bu dadu material. Pamodi dinheru ta bai pa un kalker lugar, bu ta uza-l na un kalker lugar, di un kalker manera. I bu pode ajuda un kalker grupu, un kalker asosiason. Mas material é konplikadu pa sai di Merka pa manda pa Kabu Verdi. Bu ten ki paga barku, bu ten ki bai un monti koisa. Nton, N ta atxaba ki Seba, ki N ka kre papia se nomi, e divia paraba pa pensaba e ta tinha más frutu ku se trabadju. Ka si? I un koisa N ta dizeja ki e ta konsigi faze algu midjor, pamodi ti inda ka perde mo é un monti di dinheru. Fladu e ka gasta tudu, e ka gasta nen un, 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 un tersu di kel dinheru nes ajuda. Sugundu informason, ma kel é un prubléma ki N ka kre ben entra nel. Agóra nu da mas un otu pasu li inpurtanti. Ka nu skese di Sokol tanbe, xa N ka skese di Sokol i tanbe N Kabu Verdi nos 3 César ki es kontuina ti inda es ta da alimentason pa koitadu. Pamodi kel é un koza inpurtanti. Bu sa ta oia, da sopa, da arroz, pasta, kes kuzas la é inpurtanti pamodi povu mesteba água, tudu. Ma agora nu ben da un pasu inpurtanti. Yuka, abo bu ta pidi, abo bu ta analiza, bu ta oia Kabu Verdi gosi li na un desgovernason, abo bu ta bu ta atxa ki é imperativu, é obrigatoriamenti ten un mudansa na Kabu Verdi ou pa manten o mesmu? Alex, pelo amor de Deus, deixa de. Uh... N ta faze-u pergunta. É, a mi ta faze-u pergunta. Deus, pelo amor de Deus, Alex. E pa continua di kel forma ki nu sta li na kel desgovernason li, epa. Mas abo nu tene monti algen ta luta pa, pa continua. Alex, Alex, kela, kela sima N flau na início di direto, kel algen ki ka gosta di Cabo Verde, kel algen ki ki debe sta na taxu di MPD, Kel nton é es mesmu di MPD ki tene kel ganansia di kontinua ta governa, pa es kontinua ta faze kes negósiu sen transparênsia, pa es pa es rikise ses bolsu, pa es rikise ses kapangas e ses grupinhus, bu sa ntende? Alex, pa algen algen na se konsiênsia, Alex, na se konsiênsia, bu sa ntende? Pa pa fla e ma inda me me kre da MPD e mas un termu pa governa Kabu Verdi, ma MPD sta faze bon trabadju. Alex, e nhos ta diskulpan gentis, N ka gosta di insulta ningen, N ka kre nen insulta ningen, mas kela so pode ser bu ka tene kabesa bon. Ayuka. E também quer fazer uma coisa muito importante. Nós não queremos mudança. Alex, mudança é necessária. Nós mudança, mim acredita. Alex, Alex, não queremos mudança, não é? Que, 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 Alex, mudança e, e Cabo Verde cima está lá. Credo, mas 5 anos. Alex, que ele cima Flá Dias, Alex. Mas 5 anos de MPD, e cima eles dão um pena de morte. Eles põem na, na, na cadeia, eles dão um pena de morte. É pena de morte para Cabo Verde. Bu ka ta recupera nunca mais, nem de lima 100 anos. E pamodi ku ta fla kela, Yuka? Alex, é un desgovernação total, é grande falta de incompetência. Alex, nem luz com água nunca pude com ele. Nem luz com água, quem nunca falou aquela hora. Alex, imagina, não tem um governo que nem luz com água. Você entende? Esse que tá conseguindo, nem problema de luz com água, esse que tá conseguindo resolver. E ainda não só, para além de que tá conseguindo resolver, com vocês incompetência, eles também tenta criar um certos e teorias, não, meio chantagem, meio sabotagem, e, mas alguém tá sabota, e onde a mim assiste parlamento, um, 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 e deputado tá falando coisa, um ministro tá falando outro, um é gestor de letra tá falando um, você entende? Cada um tá falando cada coisa diferente, que é claro, me mentira, você entende? Mas você tenta se dar desculpas para tentar enganar o povo, mas cara podre dentro de parlamento, é uma vergonha, Alex. E, Yuka, abo na Cabo Verde bu sta bai txeu bes. Abo sta na Cabo Verde, aventa, nha mudjer própi pergunta-m, Yuka dja ben? Fal, abo Yuka, ami N ka ta fala, óki N ta fala dja ben, dja el bai, óki N ta fala dja bai, dja el ben, ami N ka sabe Yuka. Oi. Oi li, Yuka, Yuka, modi ki óra ku txiga dentu di Cabo Verde, modi ki bu ta odja Cabo Verde, modi ku ta ser, modi ki bu ta odja realidadi, porque ami N ten, N sen faze uns X anus N ka Cabo Verde. Fala-nu li pa nu pode intende, bo ki sta na terenu, porque bo é omi di terenu pa tudu kantu, fla-nu li pa nu intende. Alex, realidadi di Cabo Verde, com todo o respeito pa tudo nhas amigos, pa tudo família, é triste. Realidadi di Cabo Verde, Alex, bu ten X números di pessoas ki ten ses vida razoável, mas dipôs bu ten bu ten go maioria di populason, bu ntende, ki ta vive na pobreza extremo. ki ta vive na mizéria, Alex, ki ka ten komu mesmu sai di el si país ka muda nun otu direson, si ka kriadu midjor oportunidadis na kes árias ki N fla-u, pur izénplu, di saúdi, un midjor trabadju pa es ten un saláriu más dignu. Pamodi, Alex, bu tene famílias ki pa sobrivive, fidjus ten ki ba da kasubódi. Bu tene famílias ki pa sobrivive, minininhas ten ki ba entra na prostituison. Sa te, bu te, Alex, bu ten, bu ten, Alex, abo ka tene noção kuzê ki sa passa dentro de Cabo Verde não, Alex. Alex, bu tene minis desa, jovens então desanimado, desanimado. Sa entende? Ki sa ta aguenta é kes ki pai ku mãe sa ta susti, sa entende? Ta da conselho tudo dia, ta da um dinheirinho, ta cria um condições pa ka mete na asneira. Sa ntende? Alex, desgovernason di Cabo Verde é na totalidade, é ka só na transporte, é ka só na saúde, é ka só na coisa não, é na totalidade. Nada ka sa ta funciona ku MPD. É um tristeza. Yuka, Tanbê, modi ki bu sa ta odja i mudansa sa ta ben ten? Bu ta atxa ki povu di Kabu Verdi sta priparadu pa mudansa? Alex, povo não só sta preparado, é kela ki povo kre. É sima N fla Adias, é, fosse vi, Adias, N ka kre nem mensiona se nome, mas ten ki ta mensiona se nome pamodi é un di kes militanti di, uh, di MPD, página di Fosse Vi. Milísia. Milísia, sim, ya militanti, milísia, kuzê ki es é la. Bu sta ntende, Alex? E es faze un sondajen, ki é sondajen falsu, ki tipo kel ki es fazeba, por exemplo, na, na autarcas di Corpo Rixo ku Francisco Carvalho, ki dja nu sabia ma era falsu. Bu sta ntende? Pamodi, Alex, maior sondajen ki ten é ka kel ki sta ben fazedu, ki fosse vi, ou TC, ou kenha ki for sta ta faze, nau. Maior sondajen, Alex, é o ki bu sta la kampu futibol, é o ki bu sta num bar, num restaurante, ou, no, ou tras di kaza. Bu sta ntende? O ki bu sta ta sosializa Ou ali na mar. na mar, bu sta ntende? Pa bu sta ta fala ku algen, pa bu sta ta obi feedback, kuzê ki sta ta fladu. Alex, o ki bu fala ku, ku 100 algen, 98 algen fla o mesmu kuza, nton é, é, Alex, pelo amor de Deus, kel feedback di povo, Alex, Alex, É verdade. É, ki ten na mundu. É kela ki é realidadi. É ka kel ki keli kela sa ta ben fla pamodi es sa ta panha kuza pa es fla di ses manera. Não. Po kela tudu é mintira, é grandi mintira. Alex, povu di Cabo Verde kre mudansa mas di ki nunka. Mas di ki nunka mesmu. Mesmu pesoas ki di MPD, ki di MPD, ki votaba na Ulisses kre mudansa. Nem ka sta falou na pesoas di PICV ou, ou militantes, ou quem sta falou na alguém di MPD mesmu, kre mudansa. Sim, e modi ki bu ta odja e porque nu tive um di kes algen ki sta supostamente pa ser primeiro-ministro di Cabo Verde ki tene poder di ba ganha es ileison pa ganha governo é Francisco Carvalho. Modi ki bu ta odja Francisco Carvalho si povo ta papia porque ami N dura N ka ba Cabo Verde ami N ta trabadja através di informason abo bu tive na terreno modi ki bu ta odja povo ta odja Francisco? Bu pode fla-nu? Alex, povo na kel momento li, maioria di cabo-verdianos, tu é Francisco como um herói. Tu é Francisco como um homem que pode trazer grande mudança e prosperidade para o país, para Cabo Verde. Bom, Jesus é Francisco é homem que está lá para o povo, pa povu. I txeu di kes, xa N adisiona li, txeu di kes pirsigisons ki nu ta odja, bu sa ntende, ta ben di, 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 di rabentolas, di MPD, é tudu pa tenta tra Francisco di se, di se kaminhu, Fokus. es odja ma povu kre di se foku. Ma kela, kes estratéjias la, Alex, ka sa ta funsiona. Pamo povu mesmu dja odja ma dentu Kamara Munisipal, Francisco baxa kes taxa ki, ki tinha di rabidanti. Francisco i odja ti kes pessoas ki ki da dinheru pa casa pa, na mercado coco pa tinha espaço dias dadu txon Você entende? Odja, dadu bolsa pa 19 estudantes, un parceria ku, ku, ku universidade na Açores, ki bai ki sta hoje em dia lá Açores ta studa. Francisco ele, oi, ta criado e, e condições pa, pa jovens pa tra carta de condução. Você entende? Que é pa ter trabalho digno, ta ajudado ku, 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 ku escola. Você, você ta fazer um monte de coisas, Alex, dentro da Câmara Municipal. Você entende? Que é mesmo de louva, que devia ser trabalho de governo. Você entende? Mas Câmara Municipal dentu tudu kel difikuldadi ki sta la, bu sta ntende? Sta la ta apoia famílias ki ten nisisidadi, sta la ta djuda. Agora, go bu ta imajina go, pur izénplu, Francisco go komu primeru ministru, undi e ten más dinheru pa e navega ku el, undi e ten más liberdadi pa e faze pa povu. Pamodi, Não, Alex, tem poder. a Lei nos, poder. anos gosta di kel ki nu meste, Alex. É ka kel Kabu Verdi di alguns algen, nau. di kes família elite pa ba xinta pa faze nagósiu, pa fika riku, pa es disfruta es, es ku ses família. Não, nu meste un Kabu Verdi desdi, desdi di, di bairus di, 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 di Kalabaseira, di Safende, di Vila Nova, Di Mai, di di Mar, Fogo, di di Brava. Fogo, di tudu elis di Kabu Verdi, bu sta ntende? San Nicolau, Tarrafal, Ribeira Brava, kes otu zonas dentu San Nicolau e, e Ilha da Brava, bu sta ntende? Pa prospera, pa kriadu kondisons pa kes famílias ka ten ki sa ta larga ses kaza, ka ten ki sa ta larga ses txon, pa sta ben kanba tudu dentu praia, bu sta ntende? Pa sa ta ben pasa mal dentu praia na kaza família ou na, na un kondisons ki i ki é ka dignu, bu sta ntende? É kela ki é kela ki é speransa, Alex, di kabuverdianus ku Francisco, bu sta ntende? Pamodi Sim. Francisco dja da sinal ma é omi ki podi faze kela. E, ó Yuka, e un koisa inpurtanti, e modi ki bu ta odja purke ki, na bu opinion, ki bu, na bu opinion, ki governu di Kabu Verdi se foku en ves di tene na soluson na prupostas, na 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 mo ki ta fla-u, na planus, na stratéjia di e rezolve prublémas ki nu tene, ael se fokus é ataka Francisco Carvalho. Mo ki bu ta fla-nu sobri kela? Alex, abo kel é simples, bo kel antes, antes bu perguntaba dja N sabia ma el é ku sa ta txigaba. Alex, abo, abo, mo, mo ku ta foka na proposta si bo dju ten 10 anu ta faze proposta bu ka exekuta? Abo ki proposta mas ku sa ta ben faze? Bu promete 40 mil postu di trabadju, bu ka kria trabadju. Bu promete 11 Boeing, bu ka traze nen un Boeing. Bu promete aeroportu internasional, aeroportu internasional di Santo Anton, nen un pedra bu ka lansa. Bu promete hospital, Bu ta ntende? Bu da dinheru, bu ka faze ospital. Bu promete gentis ki dau dinheru pa da-s merkadu koku pa es ba bende pa es faze ses vida, ka ten merkadu koku, fika la mos perdueru. Alex, Alex, na, Ale, Ale, Alex, bai, na, Ale, Ale, Alex, Ale, Alex, kes kuza li, kel pergunta li propi, N ta fla klaru, kel pergunta li e ta indigna-m, e ta xatia-m, e ta tra-m di nha foku. Bu sabe pamodi? Mpd é partidu di propostas falsu. Pur isu ki mpd ka sa ta fala di proposta. Mpd sta dentu di propostas di Cabo Verde para Todos, di Francisco Carvalho, PAICV. Sta dentu Yeah. campanha, por exemplo, mo kel apoio pa studantes, si bu ten nota e di, di, di tal di tal valor pa tal valor, bu ten bu ta dadu kes bolsas, bu ta studa, djes bai la, djes ba pega. Mpd dja bai dentu di, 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 di proposta di Cabo Verde para Todos, di, di, di kel diskontu pa tra kel taxa di 200 kontu ki mpd ki Olavo pai, ki finansas pai, pa rinka imigranti dinheru na bolsu. Djes bai, ok, nu sta ben kaba ku kel taxa. Bu sta ntende? Não, es tra só 50%, é ka 100%, é mentira ki es konta, N tive es informason. Pa karu uzadu, karu novu e na totalidade, parse-m, se não me engano. Bu sta ntende? Nton, portantu, es sta dentu propostas di Francisco ki es é ma povu dja aseita, dja abrasa, dja odja ma pode ser realidadi. Bu sta ntende? Es sta la ta ba panha pa es ben, pa es ben apresenta bo ku mpd. Ka tene proposta. Proposta di kuzê, Alex? Ki tipu di proposta? Kuzê, Alex, kuzê más ki mpd sa ta ben fla pa mi, Yuka, abo, Alex, ô povu kabuverdianu, mesmu ses fanátikus, pa akredita? É kuzê más ki es ta ben fla, Alex? Ami kel-la dja sabe, Proposta Yuka. di kuzê? Ki tipu di Ó, proposta? Yuka, Yuka, bu ta atxa ki Francisco, ataka Francisco Carvalho ta minimiza ou ta maximiza potencialidade capital di Francisco pa eleição 2026? Bon, lisensia nha disizon é divididu pamodi kuzê? Fanatismu ta izisti na tudu kuza, ten fanatismu partidáriu tanbê. Ô ki bu ten un líder, ô ki bu ten un, un partidu. ki dja governa Cabo Verde pa, pa X anos, ki sta na, na segundo, na, ki dja sta, dja ta termina segundo termo, sa ntende, di governason, moda MPD, es ten fanáticos, es ten algen ki se kre, ka nporta kuzê ki es faze dentu Cabo Verde, pa es sta tudu kanpion, sta sertíssimo. Mas tanbe, é klaru, ten kel otu ladu di pesoas konsienti, mesmu ki ki pesoas di MPD ta fla si, no, para si, poxa, afinal tudu kel kuza li é un grandi jogu, é un grandi stratéjia. Pamodi ki sta tantu pirsigison a es omi? Para alén tanbe, é klaru, di kes militantis di PICV i pesoas moda mi ku bo, ki ka ten un afiliason partidáriu, má ki ta kridita na prujetu. Bu sta ntende? Ki ta kridita na omi. Pamodi nos é txeu ki é si tanbe. Bu sta ntende? I, mas, na realidadi, Alex, N ta atxa ma, ma, ma ten más pa favorese Francisco di ki es MPD tra algun proveitu. Ki é kazu, por exemplu, di kuza ki kontise na Holanda onten, ki é uma vergonha. Undi dja staba akordadu pa tinha un enkontru na, na, na konsuladu i, i jeral di Kabu Verdi na Rotterdam, bu sta ntende, ku imigrantis, ku komunidadi na Holanda, undi na ultima ora i kanseladu. MPD kansela, ka dexa Francisco faze enkontru ku komunidadi. Bu atxa ma kela ma, ma, ma MPD ma ta ganha ku el? Ma i kel é un koza inpurtanti purki si Francisco kantu e ganhaba ileison autarkia na Praia ki e pidi pa el ba dadu inposamentu na Asenbleia Nasional es ka da-l bu ta atxa ki es guvernu li sa ta ba da Francisco un lugar ke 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 di Stadu di Kabu Verdi, purki konsuladu e e e ka di guvernu. Guvernu ta mudadu, konsuladu ka ta mudadu. Konsuladu ta mudadu konsulu i ekipa pa trabadja la. Nton, mi, na nha modestu opinion, N ta atxa ki Francisco ten ki kumesa abri odju mas, purke akredita na es guvernu li é inposivel. Es guvernu li e ta da-u, e, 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 e ta faze-u promesas i mas promesas, na ora izata e ta puxa-u tapeti. Kel-li ki é se jugada, bu sa ntende? Kel-li é nha opinion. Não, não, Agora, é, é, é ah, Mas Alex, sima bu fla, i Alex, li sin sin i nen ka kiston di uh, di Francisco kunfia ka kunfia no, konsuladu i di país. Francisco é presidenti di Câmara di Praia. Não só, Francisco é presidenti di PAICV, é candidato a primeiro-ministro de Cabo Verde na próximas eleições legislativas de Cabo Verde. Consulado está lá para uso de país. Sim, a mim ta concorda ku bo. Consulado é ka di MPD. Então, e un coisa, gentes, nu sta na quase na reta final, pa ka fika longo. Nu kre pa nu ten uns 3 pergunta li, kenha ki kre faze pergunta, N ten un moça só ta skreve, e pidi-m pa ma kre faze uns pergunta, kenha ki sta li na live, skreve uns 3, kada un algen, é 3 pergunta basta, pa faze Yuka, porque é muito importante ten nhos intervenson também. Porque li é, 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 é tribunal di povo. Nhos skreve, nhos manda mensagem, nhos faze pergunta. Yuka, modi ki bu sa ta ben, modi ku sa spera es 2020, 2026, es kampanha ki sa ta ben, ki dja kumesadu antis di pré-kampanha, gera pa tudu ladu. Fla-nu li pa nu ntende kuzê ki bu ta fla-nu sobri kel-la. Alex, kel-li ta ben ser e ta ben ser kanpanha ku más e partisipasons di kabuverdianu, non só na diáspora, mas tanbê dentu di país. E é bon di odja engajamentu di di tudu kabuverdianus e parisensia e pa vota e pa vota na mudansa. Agora, bu ten un partidu, Alex, ki Mo ki N ta fla-u, Alex, bu ten un partidu, ki é mpd, ki dja faze txeu negósius sen transparênsia, ki povu ka sabe é kuzê ki sta negosiadu, ki ki mpd, ki ki ami ki paicv, ki UCID, ka sabe kuzê ki ki é termus ô kondisons di kes negósiu, bu sa ta odja? E, nton, purtantu, sta txeu kuzas en jogu pamodi txeu kuzas ki kontise dentu Kabu Verdi, e, Alex. E, e sima bu ta sta ta sigi, bu ta sta ta fla, e ku mudansa, é kuzas ki ten ki ben ser investigadu. Pamodi es ten tudu sinal, es ten tudu, uh, es ten tudu indikasons di, di negósius uh, ilegais. Você entende? Então, portanto, MPD sa ta marimba, sa ta pega, assim custa o que custar, você entende? Pa es ganha mais tempo no governo, pa es kubri txeu di kes tipus negósius li ki fazedu ki kabuverdianu ka sai pamodi negósiu di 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 MPD, Alex, é negósiu di país, é negósiu di povu. Povu ten direitu di sabe undi ki nos dinheru sa ta bai, kuzê ki é negosiadu. Bu sta ntende? E, e sima, por exemplo, kel kazu di Cabo Verde Inter-Ilhas, é um, é um escândalo. Kela, kela na país de direito e, e, e MPD já caíba. Bu sta ntende? Então, portanto, são, são grandes rivalidade partidário, pamodi sa txeu, sa txeu kuzas pa trás, Alex, ki ku vitória di Francisco Carvalho ta ben da grandes problemas dentro de Cabo Verde. Sim, e Yuka, e também nu sabe ki Francisco ganha presidência di PAICV e e ganha primeira autarquia, ganha presidência di PAICV, gosta di sa pa legislativa, bu ka ta atxa pamodi es correria un atrás di outro sem break e ta difikulta ô e ta kansa kel kanpanha, kel partidu i kel kandidatu a ileison 2026 ki sta li na porta. E foi mutu un riba di otu, tudu 3 kuza dun bes. Ya, dja termina pergunta? Ya. Alex, é feita assim. É, ka ta feita só em termos de cansera, mas também é ta feita em termos de propostas que Neuias Silva propõe, que Francisco propõe, onde MPD, você entende, estava mesmo assim, de olhos abertos. Até hoje, por exemplo, durante aquela, aquela campanha de uh, interno de PICV, sabe, tinha pessoas de MPD infiltrado lá, dentro de campanha, cima que MPD que estava ta, ta candidata. Estava tudo infiltrado lá, e não só, Alex, e para além de cansaço, você entende, que ta cria, rivalidade que cria também, tem um, um fator ali sim, sim, que bu pode ainda ka odja. E, e, e aquela candidatura lá, Alex, e para além de mim ta atxa, me ka era necessário e acaba para criar txeu divisão dentro de PAICV e divide PAICV. E até agora, por exemplo, bu tene militantes, bu tene PAICVistas que ainda tene aquele rancor que ka sa ta suporta Francisco. Você entende? A mim já odja alguém que é PAICV na rede social, você entende? Ta chatea Francisco cabeça, ta fla aquele, ta fla aquela, já está na lugares também que já ouve pessoas de PAICV ta fla não, ma mes ka sa vota na Francisco. Ma pamodi ma Neuias ka ka ganha, você entende? Então, portanto, é muito, muito, muito importante e, e Francisco, Neuias Silva e Janira e tudo esse, tudo PSV e está ativo e está fala e pusta na união de partido pamodi que ela também ser um daqueles fatores e principais para a vitória de PSV e Francisco Carvalho na, na legislativa. E sobre união. União, tem que unir. Tem que Sim. unir. Não. Yuka, ora que ta fala na união, às vezes é ta dá um frio. Pamodi pa ter união é preciso ter algo pa união. É ka só fla palavra de união, é tem que ter ingredientes que te leva a união. Bu ta atxa ki PAICV tem estratégia pa união de PAICV? Que é uma pergunta perigoso. Cuidado Alex, na responde para mostra usa tudo coisa. Calma, calma só uma coisa. Tudo coisa que tá papia, cuidado para modi gente está usa. Esta vai corta vídeo, esta faz de tudo. Para se bem foi para modi você tá papia. Me gosta assim que não tá falando, para ter muito cuidado. Eu queria que me fazer. Não, Alex, a mim aquele que ainda fala ali, se pode fazer dizer que esse caracol. Mim está fala claro, você entende? Está dando minha opinião, então importante é que lá. Alex, se PAICV, se PAICV que tem plano, melhor eles arranjam um. Para modi, e é importante, Alex, que que PAICV ganha com maioria absoluta. Porque você também tem obstáculos no parlamento, porque você também tem muitos obstáculos de oposição. Porque nós não sabemos nosso parlamento é modi. Você entende? E PAICVistas também, que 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 PAICV de coração. Nós pensa lá direito, não nós põe problema de lado, aquele que já passa, já passa, já fica decidido. Um lado já ganha, nos junta, nos junta e nos salva nosso país. Porque nosso país merece ser salvado de MP desgovernação. Um partido que só promessas falsas, que nada que se fazer nem para boa, nem para a família, nem para o país, que está sem rumo, sem direção. Desde a barco na rocha, desde avião na rocha, falta só o povo cabo-verdiano que está na rocha, de um vez para se matar nos moco. Só kel-la ki fala. Ayuka, es faze uns pergunta dimás, kes pergunta li é ka, é, é, é ka pergunta di kategoria pa bo, ma N ta vazia-u el, si bu Não, kre responde, bu responde pode, pamodi é, é karagadu. E E Mariots e Marios Garcia fla, Se Francisco ganha, ta dexa di skodje Procurador Geral da República e Presidente di Tribunal di Conta e tambe Inspetor Geral? Kel-li N ka ta responde. Papia. Alex, abo e obrigadu pa pergunta. Kel, kel, kel pessoa ki faze kel pergunta la, nton el é ka odja e proposta di Francisco Cabo Verde para Todos, pamodi un di kes maior e kuzas más importanti ki sta na proposta di Francisco Cabo Verde para Todos, Alex, é afasta nos Tribunal di Conta e, e nos tudu tribunal. Procurador Geral. Ya, exatamente. Di, di partidu. Di partidu. Asi, o ki bu komete korupson, bu ntende? Ki ten txeu dentu Kabu Verdi ki no odja txeu, ki dja no odja, por exemplu, MPD dja komete txeu korupson, ma ningen ka ta ba tribunal pa ba sabidu kuze ki pasa. Abo kela sta dentu di proposta. E, e, obrigadu mesmu pa kel pergunta li. É muito importanti. E Francisco Carvalho, o, o, ami, PAICV, o CID, MPD, Kenha ki ganha pa futuru di país mesmu, pa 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 nu ten garantia ma nos governantis pa ka kumete korupson e afasta tudu kes tribunal ali, bu sa ntende, di di partidu. E ka ten ki ser Francisco pa ben aponta prokurador di di jeral, pa sa ta ben aponta juizis di tribunais di konta, e ka ten ki ser e Ulisses, nau, es ten ki ser totalmenti independenti. O ki bu furta, o ki bu negleta povu, ô ki bu faze negósius i ki, ki, ki nu odja ma sta korupson la, pa bu lebadu tribunal pa bu odja kuzê ki sta ta pasa, ki si é korupson pa pô-u dentu di kadia. É. Yeah, I like it, Yuka. I like it. É. Mas um outro pergunta, mas um outro pergunta de Jailson Cardoso. Nós já, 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 o amigo, coisa. Um Ele fala, abraço. Moki, Um Moki abraço. Francisco, Moki Francisco está bem faze na caso e ganha ku, pa kunpri se promesa sabendu ke faze algun promesa pizadu en termus di fala en termus di finansiamentu na undi ki dinheru sta ben sabendu ki ma MPD sta ben MPD ka sta ka sta ben dexa-l dinheru na guvernason pa el entra na kofri di stadu. Mo ki Francisco ta kunpri kes promesa sabendu ki MPD e faze promesa txeu i promesas karregadu na undi ki MPD sa ta rabenta dinheru na fin di mandatu? Kel-li ki ki é pergunta ki el faze. Kuzê ku ta fla-nu sobri kel-la? Bon, i pa N ser sinseru, ami, pur izénplu, N ten konfiansa i N ten grandi konfiansa na Francisco i na se projetus. Mas ami é ka un kabuverdianu ki sa ta ben spera ma Francisco ta konsigi kunpri tudu se propostas, nen na nen na 5 anu, nen na 10 anu, pamodi é inposível, Alex, i un partidu konsigi kunpri se propostas na totalidadi. Mas é di serteza ki Francisco ta ben konsigi kunpri maiorias di se propostas. I el dja fla. Kes prioritáriu. Sim, kes prioritáriu, sim. I el dja fla di undi ki dinheru, bu sta ntende, ta ben sai. Por exemplo, nu ten, nu ten diputadus ki ta dizifrui di, di txeu eh, monormias, di txeu regalias di dinheru di povu, ki, ki é viagens e pa tudu ladu, às vezes desnecessário, ki ka ten nada a ver ku, a, ku, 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 ku assuntos di país ou di povu. Bu sta ntende? Nu ten diputadus ki, ki, ki Bu sta ntende? Ki, ki ten kaza i inda ta resebe dinheru di renda kaza. Nu ten diputadus ki ten karus i 24 ora, por exemplo, i na porta, kondutor disponível, ta gasta gas ki ta meste di manutenson. Nton, portantu, Alex, nu ten uns gastus mesmu ki é desnecessário. E para além di kela, é klaru, Cabo Verde como soberania, nu ten dinheru ki nu ta resebe, por exemplo, di negócio ki nu ten di mar, nu ten dinheru ki nu ta resebe, ki nu ta resebe di otus instituisons di, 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 di governu ki nu ta arikada. Bu sta ntende? Nton nu ta konsigi faze, nu ta konsigi kunpri ku alguns propostas. Auditorias, tudu ki. Ten, ten manera. Agora, o ki bu ten governantis, bu sta ntende? Ta, ta, ta komete korupson, ta, ta faze tudu kes kuzas ki dja N fla li, bu sta ntende? É, é klaru ki ta torna más difísil di es faze. Mas Kabu Verdi, ben governadu, ben governadu, bu sta ntende? Sen dúvida ninhun, Prublémas ki nu ten oji en dia déntu di país, sa ntende? Ku un bon governason, N ka nporta di kenha, nu ta minimiza prublémas e un país ki ta toma un otu rumu, povu ta prospera, país ta dizenvolve. Kel-la N ten serteza. Pamodi ami dja N odja-l, ami dja N odja-l, Alex. Sa ntende? Dinheru pa nu dizenvolve Kabu Verdi, pa nu faze midjór pa povu sta la. Agora, é pulítikus ki nu ta ki nu ta vota na es, ki nu ta kunfia na es, nu ta da kunfiansa, ki ta negleta-nu, ka ta faze. Pamodi es ta pamodi ses prioridadi é ses kabésa primeru, ku ses kapangas, antis di povu. Obrigadu, Jean. N ta spera ma N risponde bu pergunta. Antis, antis di povu, no. Povu nunka. Ou nunka, sim, ou nunka. Mas un otu pergunta. E Xanjobi, Zeza, Tambor. E pamodi ki. Não, aquela, aquela é pergunta muito. Minha pergunta mas é bo é família ou bo é Francisco ele quer acabar. Normalmente antes de Não, eleição. ami é Yuka Barros, ami é independente, mi ka ten partido. Ami Não, é é para ser boa família de Francisco, mas boa Francisco é Carvalho, a boa é Barros. Ami é Correia, ami é primo de Ulisses Colavo, ami é Cláudio Correia Barros. Ah, é Correia, cabuculado. Gente, não torna bem. E Helena Alfama fla, Francisco faze promessa ka à toa. Tem um monte gasto desnecessário ki ta dexadu de, di faze. Moda kes auditorias só pa djobes e ki ka ten resultado nenhum. Só pa djobe conta. Ma, o Yuka, um coisa importante li sim. Bu ta atxa ki imigranti, dispôs di ki Francisco parse komu un kurida pulítika pa transformason di un Kabu Verdi para todos, bu ta atxa ki imigranti fika más engajadu na pulítika di Kabu Verdi? Nau, Alex, N ka ta atxa nau. Imigranti fika mesmu. É ka mi ki ta atxa nau. É verdadi. Imigrantis, Alex, ku ku kes propostas di Francisco Carvalho li, imigrantis ganha mas un vida, ganha mas un konfiansa. N ka ta fla ma nu ganha grandi konfiansa, pamodi inda nu ka é nada. Inda nu ka é nada. Mas, quer dizer, nu arma odja, pamodi i MPD pega, pega dentro di, Cabo, di projeto Cabo Verde para Todos, es baixa kel, kel taxa di, di, di 200 conto. Bu sta ta odja? Então, portanto, imigrante, imigrante, Alex, na, e, que está na Portugal, na Holanda, na América, na Suíça, na todo lado, Alex, ganha mais uma esperança com Cabo Verde. Mesmo a mim, mim também, ainda semana que passa, está na Portugal. Bu sta ntende? Ami, i, a, N ta bai pa tudu ladu, tudu ladu ki N bai, pamodi pesoas dja konxe-m, dja sabe ma mi é un gaju ki ta suporta Cabo, projetu Cabo Verde para Todos, ki ta suporta Francisco Carvalho. I ses pergunta é sénpri kel pergunta ki bu faze-m li, Yuka, abo nos imigranti é modi? É kuzê? Pa gentis imigranti sa ben prospera. Pamodi Francisco Carvalho realmenti dja odja kuzê ki MPD odja, ma es ka aproveita. Ma imigranti ma é un grandi forsa, ma imigranti, ma imigranti é tudu ki, ki Kabu Verdi meste pa da kel prósimu pasu. Alex, Kabu Verdi sen imigranti é ka ninhun país. É pode resebe dinheru di Union Europeia, é pode resebe ajuda di, di, di Banku Mundial, empréstimu, é pode toma dinheru undi ki é kre. Bu ta tra imigranti, ikonomia, tudu kuza di Kabu Verdi ta kai, ma ta ba lama. Só ki, só ki imigranti, bu sta ntende? Nu dexa nos governantis brinka ku nos pa txeu ténpu. Mas gósi, nu sta ativu, dja nu korda. Pamodi nu ten un gaju móda bo ki ta fala, móda mi i otus ki ta fala, i Francisco dja kapitaliza, pa Francisco dja odja. Alex, é ka toa ki Francisco ta sta konstantimenti pertu di diáspora, nau. Inda onti e staba na Holanda. Pamodi ku atxa ma Francisco staba na Holanda onti? Na Roterdã. Pamodi ku atxa ma el ta sta na Portugal? Pamodi ku atxa ma el ta ben faze se prósimu viajen pa Mérka brevimenti? É pa e sta pertu di imigranti. É pa e aprizenta kes propostas ki e aprizenta. Bu ntende? I speransa di imigrantis é na Francisco Carvalho. É na oportunidadis ki sa ta ben parse pa nos, pa imigrantis, pa invisti, pa pa abris negósius, pa djuda kria trabadju, pa ten regalias, pa nu ten nos, nos transporti aériu. Bu sta ntende? Pa ka ben fika tudu kuza anos ku dinheru, ku meius di izikuta dentu di Kabu Verdi, pa sta un partidu ki ta faze negósiu so suju pa tras, ta da europeus, ka ta da fidjus ki é di tera. Pa ten kes oportunidadi. Sima N ta odja munti, munti negósius ki ta fazedu oportunidadis ta dadu pa stranjeru, kabuverdianu ku mesmu kondisons, ku mesmu tipu di negósiu ka ta dexadu faze. Pamodi kuzê? Pamodi txeu negósius dentu di Kabu Verdi, Alex, bu ten governantis ki é sósiu. Kes sósius di europeus ki ta ben ki ta ben faze kes negósius dentu Kabu Verdi, undi Tudu é sósiu. Sin, es é sósiu, otus é donu. Nton, purtantu, dja ku imigranti dja, es ta fla sin, kel gaju li, Yuka, ka sa ta ben da-m 30 pur sentu di inpresa. Nton, purtantu, xa-m faze-l ku kel alimon li, xa-m faze-l ku kel fransês li, xa-m faze-l ku kel otu. Pamodi é tudu suju, Alex. Es ta blokia-nu. Kel-la tudu ta ben kaba. I, prisizamenti, ô ki bu ten un tribunal, ô ki bu ten un tribunal ki é ka ligadu Independenti. Ya, independenti, ki é ka ligadu a governason, é la ki txuba ta ben txobe, Alex. É la ki tudu kuza ta ben muda. Mudansa é gósi, pa ningen, nen pa ka pensa dos bes. Ken ki kre pega na se fanatismu, ki kre atraza Kabu Verdi, ki kre atraza país, é se prubulema. Mas, grasas a Deus, sa di kuza ki mas tenen kontenti, ki tenen ku mural, é ki maioria di kabuverdianus ki N ta fala ku el, kel feedback di povu ki N fla-u li ma mi Yuka, ma N ta odja, ma N sa ta xinti, é ma mudansa ta ben ten. Agora, anos nu ten ki toma kudadu, é la na urna, pa ka ba ten kes kambalaxu ki dja ten na pasadu, pa es ka ben ganha kusta ui ki kustadu ku ses estratéjia di ben ganha forsa i ta dja-s pa es, ta dja-s pa es ka kunpra votu, kel-la nu ka ta konsigi faze. Pamodi dinheru es tene. Ala es ta pidi más dinheru la pa Son Visenti ki é pa ben kunpra votu. Bu sa ta Kel-la nu ka ta konsigi tadja. Bu sa ntende? Mas, N ten serteza ma nu ta prevalese na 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 2026, ma psv i Francisco Carvalho ta ganha legislativa, Cabo Verde ta ben toma un otu rumu sima nu merese, lonji di kel partidu ki ta disgoverna Cabo Verde la. Ó ó Yuka, ten un koiza ki N sa ta repara ki sta papiadu na undi ki dinheru sta ben, na undi ki soluson sta ben. Francisco aprizenta soluson pratiku na Cabo Verde. Bu sabe ki na nha análise ki N ben ta faze, imigranti ka invisti nen 10 pu ka konsigi invisti nen 10 pur sentu di imigranti ki izisti na 100 pur sentu na diáspora. Di kada ripara li bu ta odja. Abo governo sa ta tenta ta manipula ki es sa ta tenta txiga a 10 mil imigranti pa entra Cabo Verde. Ku, a, ku, ku José Maria Neves nu tinha 3 voo di 210 passageiro semanalmente, 3 voo, 210 ves 3, e ta dau 630, so di bai, 630 so di ben na un semana. Si bu ben multiplikal so di Merka, na un periudu, na un anu interu, nu tinha mas di 20 mil pasajerus di Merka ta viajaba diretamenti di aeroportu Logan pa Kabu Verdi. Ripara li bu ta odja ku pulítika di Francisco viradu pa imigrason, na undi ki taxas alfandegárias ta kai, ta dixi. Vou di Merka diretu, Paris diretu, Roterdam diretu, tudu sen pasa pa Purtugal. Purtugal ten se vou diretu. Kuzê ki bu sa ta faze? Presu di bilheti ta dixi, kuantu mais a prokura, aumenta-se a produson. Bu ten más asesu di imigranti txiga Kabu Verdi. I kuandu where is my eyes, where is my heart? Ker dizer, na undi ki un imigranti dje ki dje ka sa ta baba Kabu Verdi, purki ten vou, e ta ba da un vou ti sal, e ta da un viaja ti sal, sima vou a sal, pa bo ta viaja txeu. E ba sal, e odja tudu kel putensialidadi so di branku, e ta fla si, Uau! Mo, xa-m kunpra un kaza li tanbe, N faze un Airbnb, pamodi kel-li N sta fla-u ki é ka di sal, N ka sta ta fla-u kel ki é di sal, nau. I nu ta ten un. Ami, ami, ami é un izénplu. Sin, sin, abo, sin, sin, é kel-li ki N sta fla. Nton, kuzê ki ta kontise? Ten un apartamentu na Santa Maria ki sta la pa Airbnb. Yeah. Sin, ô Eliu, sin, kel, ami é kel-li ki N sta fla-u. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo, si ta ba 500 karu ô 1000 karu anual, dja ta fika ta bai 20 mil karu anual. Bu ten ki prisiza di mekaniku, bu ten ki prisiza di letisistas di karu, bu ten ki prisiza di bati-xapa, bu ten ki prisiza más konbustível, é más sirkulason, é más milhor strada, é ponti, é tudu, tudu kel-li ta jeri dinheru. Konstruson di kaza, más spasu, más otéis, más ristoranti, más i e ta insentiva un turismu di imigranti a txiga Kabu Verdi ku dinheru pa família pa kumunidadi. Kel-li é un koiza muitu inpurtanti. Agó pa nu tirmina vídiu só pa nu ka fika longu. Bem visto, Alex. Sin, pa nu ka fika longu, ripara di bu ta odja. Kual ki bu ta atxa? Da-m 3 di kes pontus inpurtanti ki emigranti prisiza pa da nos kontributu na Kabu Verdi. Kes 3 kuzas di kes más inpurtanti ki emigranti meste djobedu pa el ki es guvernu li ka djobe ninhun. Alex, oportunidadis. Alex, N tive uh, na uns reunion di uns anus atrás na, na Consulado Geral di, uh, di Cabo Verde, di Cabo Verde. na, na Queens, e undi estava lá txeu encontro era Carlos Veiga, estava e Abrão Vicente, estava alguns deputados lá, estava o senhor cônsul também, que era Hermínio Muniz, e, e estava lá cerca de uns uh, 100 alguém. 100 alguém. E, e estava lá e alguns uh, e empresários que bem que vai falar de suas propostas. E mim estava lá a ouvir. E únicas propostas, Alex, interessante. Era um senhor de fogo que tinha uma e que crê abrir tipo um Eletra na áreas de interior para lá do Santiago. É cana fogo não, é de Brava. Não, não, o senhor é de fogo. É de fogo, mas é na Brava. Não, mesmo na Santiago, em Santiago, para lá do Santa Cruz. Ah, Alex, mas um que nenhum financiamento de governo, atenção, ouve direito. Sem nenhum financiamento, nada de governo. Ele cresceu para o governo, dele, que ele, que ele autorização, você entende? Para ouvir tudo coisa ser direito, para aprova, para aprova aquele, aquele Projeto. proposta. Ele, ele tinha esse dinheiro. Você entende? Alex, aquele coisa e ponto triste. Um cabo-verdiano com dinheiro. Você entende? Imagina, Alex, a não tem grande problema de eletricidade. Não tem um cabo-verdiano que tem esse dinheiro que quer vai investir no país. Você entende? Para jurar com o problema de luz, buca até deixar. Alex, anúncio oportunidades que não Hoje, por exemplo, a dias vou na live. Homem de Brava que tinha, por exemplo, o barco. Está a fazer viagens para Brava, para Fogo, com tudo com No panha, no corre, col, no bem subsídia, uma empresa portuguesa para bem prestar um serviço que nunca está funciona. Triste, moço. Alex, oportunidade. É aquilo que imigrante meste. Para um imigrante, Alex, é bom que você fora. Você vive no primeiro mundo, você ganha muito dinheiro, você ganha muita visão. E você trabalha cansado, muito imigrante. Sem esperança. É lá fazer coisa lá nesse país para criar trabalho. Yeah. Nesse país. Alex, é triste modo que nós governantes estão desprezando. A nós é desprezado, imigrantes é desprezado. A nós Yuka. é discriminado. Esse que tem respeito para nós. Ele, Yuka, uma das coisas importantes que está atualmente é transporte. Que é a minha opinião. Aquele que o papel é muito importante, mas vou ter investimento na Cabo Verde. É, tem que ser um investimento descentralizado. Não só de quem que tem dinheiro, mas de quem que é aquele de classe média, porque ali não tem crédito, não tem coisas de banco, não tem tudo. Se não põe voo de Merca para Cabo Verde, tudo imigrante de Mai, ouve, um imigrante de Mai que está na América, aí ele já sabe que esse tá levanta, esse tá toma voo ali no aeroporto de Boston, esse deixa na praia e tem um voo 5 minutos para Mai. E hora que chega Mai, que tem facilidade de barco e de avião, o que é que acontece? E tem poder de investimento. Mas agora que tem transporte, com tudo estresse, com tudo problema, com tudo da Paris, com tudo bilhete caro, para mano, voo de 7 horas de voo, América, Boston, oh, Boston e logo no Boston, aeroporto Nelson Mandela, que é preço é 800 dólares e volta, 1000 dólares e volta. Gosto de pôr a Cabo Verde, bilhete, alguém se fala 2 mil dólares, mil, lá de riba. É ridículo. E que ela te facilita. Sem fala com te... Sem fala com as para Portugal. Sim. E depois, agora que põe voo de Rotterdam, põe voo de Paris, põe voo de Porto, mas que aquele Porto que se põe que todo ano, todo mês está Porto está a fazer voo, está a fazer 12 que está a fazer mais. Põe voo, um mês não tinha voo. Milano, que te transportava turista. Aquele voo já foi recortado. Barcelona e Madrid, Londres, tudo que ele não tinha. Munique, Bergen, você toda. Tudo que ali era voos que a TACV estava fazendo dentro da Europa para transporte. Sim, então o que que acontece? Não tinha Marselha. nu tinha Mónaku, nu tinha Paris. Imajina. Tudu kel-li nos imigranti ta viajaba. Nton, abo me transporti ka ten nun país ki ta dizenvolve sen transporti. Yuka. E, e, e na por sima un arkipélagu e na un país ki ten maior fonti di rikursu é turismu. Ia. E agora kuzê ki N ta fla-u li? Kuzê ki bu ta atxa pa imigranti vota na Francisco Carvalho pa ten más union? Kuzê ki bu ta atxa? Kual é, kuzê ku ta fla pa, pa kel, pa imigranti ntende kel inpurtánsia li di nu da nos votu na Francisco Carvalho? Kuzê ku ta fla-nu li sin? Alex, mas un bes N ta volta aí a palavras di omi, N ta volta a proposta di omi, ki é Francisco Carvalho. Sa te, sta tudu la ben klaru i, i di serteza ki di mumentu dja txiga na, na oredja di tudu kabuverdianu, na diáspora i dentu Kabu Verdi. I nos oportunidadi pa nu invisti, pa nu prospera, pa nu konsigi realiza sonhus é ku Francisco Carvalho, Alex. Kela ka ten dúvida. Pamó ku MPD, Alex, nen antis, nen gosi, talvês si un dia es torna ben regresa puder, es ten un líder ku un otu mentalidadi, es pode, por exemplo, da imigrantes oportunidade. Mas de momento nunca se atué kel Alex. Kel, kel, kel MPD li, e mais um vez, é um desgovernação total. É es ku es, imigrantes pa es ka ta existe. Es es deixando pa nu ba desgadja. A imigrantes, Yeah. Alex, imigrantes naquele momento li, nu sa ta desgadja. E mo kel hora bu fla, por exemplo, di, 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 di nos alfandegas ki ta ben ta mas, mas assim, cargas ta bai. E mim tem muitos amigos que ta mandaba 20, 30 carro pa Cabo Verde pa ano. Ki ta bai la ta da mecânicos trabalho ta coisa, mas kantu ben pudi kel 200 conto li di riba, mo que es ta consegui fazer kel negócio lá jamas. Se tudo coisa tem que subir, se Cabo Verde kel mercado é ka forte, se eu que ben põe mais 200 conto e você entende, já, já kel margem de lucro é que acima era antes, boca tá ganhando. Você entende? Eles dão muito alguém atrás, eles dão muito imigrante atrás, eles dão muito cabo-verdianos lá na Cabo Verde atrás, Alex. Yeah, man, kel é verdade, sim. Qualquer hora, E, gente, Alex, Alex, solução de Cabo Verde é mudança. É mudança, Alex. yeah, kel assim. Gente, N É kre fla nhos, Yuka, pa nu pode termina live, N ta da un kuza, N ta dexa-u fitxa. E ami N ta pidi pa tudu imigranti pensa na nos fidju, na nos família li na diáspora. Porque si nu repara, nunka ka ta faladu di nos fidju ki nasi na stranjeru pa ten nasionalidadi kabuverdiana e pa nos ki é pai, pa nu ten un investimentu la ki futuramenti nu pode ten fidju formadu komu doutor, médiku, pilotus e, e, e na finansa, advogadu e di várius tipu, professor ki pode ba faze investimentu na Cabo Verde. E ten un klínika, ten un skola, ten algu na undi porque pai é konektadu ku algu na Cabo Verde. Ma bora ki un pai ka ten nada na Cabo Verde. Pamodi pai ka dadu oportunidadi. Abo bu ka dadu oportunidadi. Bo ki ben di Cabo Verde, bo ki juga karambola, bo ki kume torres, bo ki toma moku, bo ki ba paródia, bo ki faze tudu di Cabo Verde. Bu ta papia kriolu, 100% kriolu. Ka ten ningen ki ta fla-m ami é ka kabuverdianu. Agora, imajina go bu fidju go ki nase na stranjeru go, el go ki sa ta ba inisia. E ka ten tenpu, pamodi e ka ten raiz la. Abo arvi sen raiz, e ta kai. Nton, si pai ka sta la ku raiz, fidju ka sa ta ba Kabu Verdi. Nton, kel-li é un responsabilidadi di bo. Si nu ten amor a Kabu Verdi, nu ten ki rekupera kel jerason ki sa ta nase na stranjeru, purki es, es ten más puder di ki nos ki ben di Kabu Verdi. Pamodi kes minis ki sa ta nase na stranjeru, es é merkanu, es é fransês, es é olandês, en vês di branku ki sa ta ba toma-nu téra. Es ki ta bai purke es é kabuverdianu, es ten sangi, es so nase ki es nase fora. Kel é un di kes kuza ki N ta pidi pa bo ki é pai, pa bo ki é un ser umanu ku kurason, ku amor a Kabu Verdi, nos nu ten ki djunta ku Francisco Carvalho, pur kauza i nu tinha 10 anu di Carlos Veiga, ka kontise. 15 anu Zé Maria Neves, kel pulítika li ka ser inplimentadu. 10 anu di Ulisses Correia foi pior di ki kes 15, 10 anu djuntadu, Ulisses faze pior. Ulisses ka faze pior não, Ulisses ka faze propi. Ka E, faze. sim, e gosi li, Francisco dja ben surge. Si Francisco sa ta ben trazenu, nos ki é imigrante, pa nu regresa nos tera e nos familias, nos investimentu, nos tudu PIB, produtu brutu ta omenta, postu di trabadju ta omenta, saúdi ta omenta, transporti ta omenta, ekonomia ta omenta, tudu pamodi imigranti é oksijéniu. Abo é ka un stúpidu imigranti. Ami N sa ta papia kel-li pa imigranti, abo é ka un stúpidu. É ka pamodi u ka ba skóla ki abo na Kabu Verdi, kes govérnu di tra-u komu un stúpidu. Abo si Mérka ta pruveita-u, Olanda ta pruveita-u, Fransa ta pruveita-u, tudu país na mundu ta pruveita kada un di nos. Abo gósi li, é óra di nu labanta pa nu da nos votu na Francisco Carvalho pa nu pode regresa. Pamodi so ku Francisco Carvalho ku ta podi ten bu investimentu na Cabo Verde. Acredita, certeza absoluta, poi nu ten 10 anu nu ka odja nada e nem avion di bai. Agora Yuka, pa podi fitxa video pa ka fika mas longo, kuze ki bu ta dexa pa populason di Cabo Verde e audiência di Voz di Povo? Alex, acho ki djo ka fla tudo, mi djo dexan sem palavra, mo. Mi nta fazi kes kel ultimo e kuzas ki bu fala li, nta fazi bus palavras di meu e N ta kaba ku fla é oportunidadis, Alex. Bu fala tudu. Bu fala tudu, Alex. É kel ki bu fala la, mi tanbe, é kela ki é nha mentalidadi, é kela ki N ta kre odja. E un Kabu Verdi para todos, N ta kre tanbe, Alex. Kel, kel diferensa susial ki ten dentu Kabu Verdi, kel, ten un gap dentu Kabu Verdi, se ken ki tene sta li, ken ki ka tene sta li di baxu. Você tem, N ta kre kela ta, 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 ta diminui, pamodi N kre, é kela ki é Kabu Verdi para todos, pa nu odja tudu tipu di família, di tudu klasi susial ta prospera, ta vive dignu. Você entende? Ami é kela ki é mudansa ki N ta kre na Kabu Verdi, Alex. E, e a, kel koisa ku foi di Kela divizon. é possível, kela só é possível ku a Francisco Carvalho. Obrigado. Yuka, kel últimu koisa di ki bu fla, kel divizon, É família di imigranti ki sta na pobreza. Yeah. É sobrinho, primo. Abo si imigranti ka ten asesu a poi fábrika, pamodi Francisco fla, un di kes koisa pulítika inpurtanti, só pa N termina kel-li pa N lenbra, ma N ka si su kel-li bu pasau. Francisco flaba ki el ka kre pa guvernu ba nprega algen, no. El é kre pa ten setor privadu ki é responsável. Na undi ki na un fábrika bu ta nprega 200 família. Abo ku un fábrika di 200 família e ten un e ten un un mo ki N ta fla-u e ten un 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 prosperidadi grandi non só na kes família. Purki un fábrika di 200 família Abo bu ten ki ten transporti, bu ten ki ten merkadu, bu ten ki ten lugar ki ta bende, bu ten ki ten tudu baziandu na kel un fábrika. Agora imajina 20 fábrika é modi? Kel disanilizason di água di mar. Água di mar ten ki tornadu na água dosi. Modi ki abo bu ten água ti pa nu foga, a não ser ta foga, ki ta pode faze na agrikultura ki Yuka fla ki nu ten terenu adubadu. Ki kazu Santu Anton, San Niklau i Santiagu, i é ka so kel-li Fogu, má tudu ilha di Kabu Verdi ten bon terenu, ku pouka xuva ta da kumida. Kel-li é un koza inpurtanti. Agora, kuzê ki nu ta fla tudu imigranti? Nu ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Es luta li nu ta kontina, purki poi kel-li na bu kabésa, imigranti, abo é un diamanti, abo é un pitróliu, abo é un oru di Kabu Verdi. Ka bu dexa ninhun pulítiku ki ta ilejedu ki ta tradu tra-u kel ki Deus da-u purki nos nu en téra prumitida pa nu ben konsigi pa nu ajuda nos povu pa téra prumitida tanbe. Pur isu ki N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi. Agora pa tirmina vídiu tudu algen da un dedu pa altura Francisco Carvalho pur Obrigado. kauza é el ki é soluson. Spera Yuka pa tudu mundu baza dedu Francisco Carvalho pa nu fodi fitxa live tudu mundu dedu Francisco Carvalho keli ki é simbulu di nos revoluson Francisco Carvalho komu primeiro ministro di Cabo Verde soluson di Cabo Verde nton ta pidi pa tudu cabo verdiano mais uma vez tudu mundu dedu pa altura Francisco Carvalho komu uniku senhor ki sa ta ben luta pa koitadu i pa nos imigranti, pamodi nos é koitadu. Imigranti é koitadu na mon di guvernu di MPD. Pamodi anos nu sta mo koitadu, xeiu di dinheru, koitadu. Ki dia ku tu é koitadu? I u ku dinheru na bolsu, koitadu. Kel é so na Kabu Verdi. Pur isu N ta fla nhos boa noiti, muitu thank you, thank you, thank you. Nhos sobra live, thank you, thank you. Deus ku nos, gente. Tchau, tchau, Deus ku nos. Tchau, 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 tchau.